son hela rodo hamin bon ulos latu hamu si torok rambu tanda naung manjalo pasu-pasu hamu sambagas joro ni huriay hei pe kamu metu bagasan roh hamu na hatani pandita nakinin ale di sona makela urko na hurang lo malo hamu amang manganju makanju anju kamu urko na ngalo kari jonyo mang lebih gua pamotan do tidak ajarnya ada parme tidak jadi pati de sido honokku balitang may napagabi tumundalos tuduan arimu magabi asal mahamu masih matutu bintang nabi manin na tumbul na sumurok anak pedi hamu riris boru petu matutu andor haduk kamen na tugu-tugu ni lombu leleng mahamu sa uhut pairingirik pahut matutu etor mapok puri rokko na ya Allah Sampai baru tinai. Allah sampai mate tinggal ya itu. Ido pacian molo inang mandok kutu heler tu borupas. Saha Mula ulek kudo. Iya. Inang udak kudo on gik kudo sude. Gabi. Jadi matutu. Di son lo pasaton na memang ulos ganjang si ganjang rambu ulos na hafal tu mulai kutu itu. Ya. Jadi di son molo dina ni tuk na ko ni porsan. Mulu mari di ikut ton. Jadi nuruk si. Dang na huwoto hame pargaulammu, dang na di huwoto halahot sude pargaulammu. Alai bereng ma. Serius sude. Omma sebagai saksi mau napa dua adalah itu dah. Omma saksi bahwa pesta perkawinan ini bukanlah main-main. Ya betul. On harus dicamkan. Dang nahulu suruh hami kamu. Alai hami sudah son repot. Mulai san naturis ada nang dotusan tigan. Malala duhut. Olan ala ni mau dua. Jadi pengeduan nami. Sian si matuam dot hami. Tungganem. Bahagiakanlah itu namion. Apapun ceritanya jala boy do honon takas may wala kodo oleh tunas ni siwon ni ibotok bawa itu bawa doda sope on molo hatanir tersurati ipe ikut tinggal honom muma orang tuamu nalau mengalap persundukmu. Artinya di sini apapun ceritanya ada dua. Saya lengok sarado pikiranmu, oma. So nari harus dua. Berarti berbagi. Komalo bahita tu jangan sampai tinggalkan oma demi istri. Salah. Iya. Jala sipai jabubona mau itu ora. Ai tang arong dua maranggi tang marsukunan but saya tinggal malekon nalau mamoda-modai ho kalau mungkin umur nanggodang do umur mulai san itu kon jadi sahat ma ulo sotuamu sahat di Solo ma satu tian 1 300 leleng mahita mangwalu di pos-pos Tuhan jala horas ada itu lah asatu sanggar ma porik tolong masa tua simpur magodang mana teh hetek saur maju makan ada dua. Matutu. Mango mama pertiga horas perelandalan. Ya betul. Nok dapat nani luluan jupang nani sinala. Matutu. Tu dia mau malaka tu sima dapotan Ya agapacani. jala orang tulang sah. Amak permusin nami. Babi ama. Ikpasahaton ulos mahami tu hela nami mantule nami. Asabay majolo na partusi. Pasangat matuho Porko helaku Hot mamay Orang ni Tu boru hasiako Mana tu ngadong nahurang Pambay nami Porko Hancuma helaku Hahurangan ni Porko janji muna
disiram Monoso sirang di habatea Di ari naulio Ari para boga somo Rabdot helaki siado pami Saya diramoti Tuhani hamuda boruku Anggiat makatop dililit andormu Kaparas berkat. Mandar hela. Tu ulaon na humurang. Alay mo na dong ulaon ni hula-hulam. Omma ulos pamotik ni ulay. Iya. So dia be model non uli maruha. Laso jay buruan. Gabe matulak. Iyang komandar helaon Tung naso jadi boanonmu Tu parjujiadi Horas, Horas. horas, horas. Malam-malam Amang borong. Gabe tulang. Sidung do pagkat sa tak